Yokurwa kitutu chache South ni goli tukulia lero birengereri byandra gusangererwa asamangana ye budget ye county ye Kisii abo ase omweshimiwa usomoske obogeka ward Richmond Manani nabo igo nyatieko Amos Mukaya para omoyegoyo buno musakito Ruth Kemonto agutumanya. It's very difficult to monitor. Chinkaki serikali yagendrete kwarigania budget yo mwaka uyu igani gabamenyi be county ya Kisii bagendrete kwenana ebirengereri byabo ilikwene kibuna nguchikwenyorera bara magenderero alibaganitie buna abananchi ime ya sub county ya Kitutu Chache South nigo egekarikyo yekerano no MCA we ward ya Bogeka omuske Richmond Manani Richmond Ayori endo MCA Bogeka and the chairman of Sports and Culture Social Services, this is county assembly and then the member of budget committee. Eroga to achieve kora gamba kori estimate ye budget ya next financial year 2025-2026. So unatore iga tuara tuarire maswali yara aboriwe public participation yani iliyo abantu bagocha baina na maoni yabo tubategeka kori chuoni mbali. Chinga kichi chiboigoni go omwemsio nyatieko omuske Amos Mukaya abaga kwero buya bwoko iwa magani y'abananchi Chikolito ga PFM Act iko tabanga lazima abananchi bamwe ibintu bikuru kwa budget ne sauti y'abananchi nere kuweka na abawakilishi bekegoliege keni go ba umuroberio yokoboko na kubolia abantu bonsi wikirana ase bikaro obinga bunebyo John Nyamongo Ndieki. Today I'm happy social participation is a good exercise. We as the youth will be engaged on how we can contribute to this county on matter of dating. Please let us attend this public participation because inatusaidia sisi kama Wakenya kama wananchi to know exactly what is happening on the ground. You can able to ask questions, to oversee what is happening. Na before we go to the ground to complain, tunaweza jua ni nini inaendelea. Nonyina bo abawakilishi be county ya Kisii nigo baba bakwerere miroberio yogo chikobwatuka amagenderero ase binyoro ime. Kurugirira abantu betu mbateta match batibira CBC bade chipara. Akila lazima kuna ntoba MCA tuisaransa n'abananchi to muhimbiri bibiri bitakiriri tangani. Bikorwe alafu bibiri mako bwati. Boisaransa tore tutorenki abantu baitu batagite egetangani tigere tubaye kerokyo atora anyara usikoje bose lakini ntoko basabenga kuneye abana inchi baminto kamuranje kiparanje saregete kipare chi embura yabire inge tigana inuko rari kipare chi arosingu mwana mwabe mwati cha drainage ekereki kyoni go baba bagukwanira ogokeya kubotumekyo bobe bwechibesa echichikorwa gwa buna ebango akobeka tuwa beto kuri budget semyaka yebere ya etire kibasa kinyinge chikwanda sikipara tukamwa ntoko nyara koba toko west kibesa bada toko chi machine chetu chikoba every sub county kire sub county echiko tuara mo gaiga boge tutu chache south tuare chi machine chiabo e budget ria mo gabana executive nero yato ede kibasa chiko ro moro so eka tuari gire gabana bane budget chi machine chons pichi ko almost 1.5 something billion ukobwaterana asobwamo negento baba bako koboko na kubolia okogenderera kwe miradi ya magenderero ase chinsemo au esikuwa para usine street light akobeke street light usembogeka usembogizero etali yaro ibekera kitaya bona wono chabere chikuigwa juice ganto akolete amache one of my friend oromo MCNante ngabeke chisola oye ande chebiru gebinte nebito e budget nya kwabekiro 2 million chigo cha separa ndende para yao ndenda street light yao lenda enyagitali yao anda soro chibintu bigutumeka we especially abantu bakwe uchiga sike serikali bakora chi contractor to basa ko ganyo mu MCA beka cha ko complain to koranga tara akora moneta kire akesini ginko ripoteria egetaseni kya getembe incheni gonkuru kwa Ruth Kemonto.